Good morning. Good morning. Yeah. Good morning. Hazlo otra vez. Era abajo,
Benny, ¿cómo se cae esta moto? ¿Mejor que la otra o no? Mucho mejor, ¿no? Ábreme el coche, venga. Ahora mola mucho el circuito, pero estás 10 minutos y te duele los brazos, nene. Esto es lo mejor, ¿no? Hostia, se estaba grabando, tío. Yo he venido a esto. ¿Ahí está, chico? Hola, ¿qué tal? Soy Bertrand. Vámonos, venga. Soy un imbécil. A ver si sigo, ¿eh? No corran mucho, ¿eh?